Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Naroma Rajami Manopoto Martangyang Nahomaita.
Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 17 ayat sada rodi ayat tolu Raja Natumimpul. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asima roham diahu, ali Jehovah, ay targugot doahu, maras dorohaku dohot dagiku, alay anggoahu, tuhodo ahu marhaporusan, ali Jehovah, nikudo, hodo di bataku, marguru tutanganmu do aka parsoryoki, say palua maahu sian tangan ni aka musuku, dohot sian aka na mga lotongi ahu, ali Jehovah, say unang paurak ahu,
ai hodo na hujou, sai palua maahu, marhite-hite hati goranmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, alea manami dari badua kijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, tu portibion, asa disegai aka ulaun nisibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim nabadiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami Tuhan ngoluan, nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sika nipatik di hitaminggon, imahasian pesalmen ono pulalu ayat 5. Edehon hamuma debata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dalan di ibana, nama hureta di halongonan, Jahoba do guarna, jala marolopolok mahamu di jolona. Atong ramangido gogo mahitasian Tuhan debata, laho mangulaon naombar tu patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon naombar tu patikmi. Amen. Hallelujah.
roti madosata. Ale amanami jala di bata nami na di benua gijang. Para si rohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasyon nami na gudangi di colom. Tatap hami marhite-hite asin ni roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak aholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo Tuhan sisani dosa. Isebe mangaluhon akka na pinlil debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alain dada holani naung mula mangoludo. Jala disiamo ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na di gijang. Jahama turpuk epistel di mingguta sadarion ima nadienet sian pesalmen 72 ayat sada rodi ayat 10 sada tajahama marsikat soring di ayat 10 sada rap majahama ita Raja Hadameon sian Salomo ale debata sai pasahat ma akka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai asarimu masom marite-hite hati goran jala maruliku akka anakmu asa marparbuehon Hadameon
akka duluk dibangsoi, jala maruli hati goran akka robean. Sai pati konsona dulung tukaka nabangun dibangsoi, tukaanna dukaka anahina pokos, jala rokohanna dosi bayangu. Sai homa dihabiari halak saleleng adong mataniari, jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Sai tuak maibana sohon pangonai lidah kepada mesin, sohon muda dengan marung tanah. Martunasi ma diaka arinai partigori, jala manibuk-buk hadameon rodi na soadong be bulan. Jadi ibana mama marajai sian laut saat pulau, jala sian batang air sarong haka ujung tanong. Ikon marsoba di jolona aka pangisi ni halonganan, jala dilatan ni aka musuna orbuk. Wanon ni aka raja sian tarsis joko aka ulung mas soba, aka raja sian sebal do Ethiopia manalukon sosok. Jala sobaon ni sudi raja ibana, luhut do aka parbegu mangoloi ibana. Ima sahatna martua do aka natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tidakon maha porseot tai songo nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit do tano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga-begabean sian tondi perbadia andorang suabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang
na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manahi tu surgo, lau hundur tu siamu di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai ibana, paima mula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatau panihala Kristen akan na badia, doho dia sesan dosa, doho dia tai na mandok, mula mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin.
Tabege majolo tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 24 Maret 2024. Sermon dohot pertangyangan keluarga Parhalado. Tu hari Senin tanggal 25 Maret 2024 pukul 10 WIB maringanat di gereja. Di Patupado sermon Parhalado dohot pertangyangan keluarga Parhalado. Di Pangido tu sude Parhalado ni Huriata asaria madohoti sermon dohot pertangyangani. Basar seksi paropuan Huria Hobartu Parheheonina di Patupa seksi paropuan ni Huriata do Basar Sadarion Minggu 24 Maret 2024 di halaman ni Garejata. Tadukung ma kegiatan ni asadeng gambar dalan bayar sangap di Guarni Tuhata. Periodisasi fungsionaris parartaon, sekretaris, bendahara, dewan, seksi, dohot pendamping seksi HKBP Rawamangun. Hobartu pelaksanaan periodisasi di HKBP Rawamangun. Rencana dohot jadwal pelaksanaan periodisasi boima dijaha di Harotas Tikting. Seksi-seksi di Dewan Diakonia tersurat di warta tanggal 3 dohot tanggal 10 April 2024 gabe di hari Rabu tanggal 3 April 2024. Malam Pasion dohot Jumat Agung. Sada tu hari Selasa, Rabu dohot Kamis tanggal 26, 27, dohot 20 Maret 2024 masuk pukul 10 siawib di Patupa Huriata do pertangyangan malam pasion di Garejata. Pinangido sude ruas ni Huriata dohot anggota kor asa madohoti pertangyangani. Jadwal ni aka peserta kor Boy mata jaha di Harotas Tikting. 2. Tu hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 ima ari hama mateni Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung. Parminggu di Patupa songon minggu nasomal ima pukul 6, pukul 10 sia, pukul 10 tolu. Maaf, pukul sia, pukul 10 tolu, pukul 10.30 dohot pukul 10 siawib. Parmingguan pukul 10 di Pamaju gabe pukul siawib. Parmingguan remaja pukul 8 di Pasada ma dohot parmingguan umum. Di sude parmingguani di Patupado ulaon nahohom diuduti ulaon nabadia. Perayaan Paskah sekolah minggu. Hobar tuari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sekolah minggu HKBP Rawamangun. Patupa piga-piga acara perayaan Paskah. Paskah sekolah minggu di Patupa di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 pukul 5 saat rodi pukul 7.30 di gereja. Alani parminggu di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 pukul 6 WIB diundur magabe pukul 7.30 WIB. Pasca naposo bulung HKBP Rawamangun. Hobartu hari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus naposo bulung HKBP Rawamangun Patupa piga-piga acara perayaan Paskah. Paskah naposo bulung di Patupa hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 mulai pukul 02.30 WIB di gereja. Sude naposo bulung niudang asama dohoti ari haheheon ni Tuhan Yesusi. Ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus dohot parheheonina HKBP Rawamangun. Sada Minggu tanggal 31 Maret ima pesta parjolo ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Di Patupa Huriata do parminggu songon nasomal pukul 7.30 WIB pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10.30 dot pukul 10 sia. Jala disadari ima parheheon ina HKBP Rawamangun
alani disude parmingguon sipul maja tikting madokata do sian seksi paropuan HKBP Rawamangun parageda paja tikting papungupelea dot majalo tamu ima sianina pinangido tu situa wik asama milit perwakilan ina sian ganup wikna 2 halak. Tu hari Senin sada April 2020 ima pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus patupaon ni huriatta do parmingguo sahali masuk pukul 10 wib marbahasa Batak sude ruas ni huriatta dohot anggota kohor pinangido ma asa madohoti parminggu ni. Pendaftaran guru sekolah minggu Gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan baru guru sekolah minggu dohot pendaftaran ulang guru sekolah minggu nalama. Pendaftaran dibuka mulai hari Minggu 3 Maret 2024 1 Maret 2024. Syarat dohot hatot tuan boima dijaha di harotas tikting ruas nanaing gabe guru sekolah minggu asa mendaftar tu kantor sekretariat gereja tikting naing marbagas tik-tik parjolo naing majalo pasu-pasu parbogaso ma Daniel Charles Manurung ruas ni HKBP Getsemane Resort Pondok Gede anak niamata Edward Manurung tubuh ninata Surya Boru Marpaung dohot Oroana Apriani Kristina Boru Simajutak ruas ni HKBP Rawamangun Wik Jatinegara Kaum Boru niamata Usman Simajutak Nahinan tubuh ni inata Herlina Boru Situmorang pamasumasuon tu hari Sabtu tanggal 20 April 2024 di gereja HKBP Resort Mahanaim Pematang Siantar di pasu-pasu tuhatama parsaripion nasida gabe parsaripion nadenggat di tonga-tongata lumobi di joloni tuhatta tambahan nama sahid sada Rein Pasaribu Wik Kampung Pertanian dirawat di Rumah Sakit Budiasi Cawang 2 Situa Dumaria Borusi Hobing Wik Kelapa Gading perawatan di rumah pilihan dohot aka urut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nauk pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bayan sangap di guarna songonima tikting di huriata minggu sadarion.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima na mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Mau lihat tema di Tuhan debata. Mau lihat tema dihita saluhutna. Nunga bolas tolhasita tu minggu palmarum di minggu 24 Maret 2024. Hatani debata dalatala homar saur nienet dosian evangelium Matius 20 sada mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 sada hujaha madihita paihuti utamuma. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungi laho madapoton huta Jerusalem, sahat manasida tu sosor bet page, mardonokon huta jetun. Sianima disuruh Yesus isianna dua halak, nin nama, laho mahamu tu sosor na di jolomunaan, mamitor jupang hamu madisi tabat halode sadarap dohot anakna har-hari jala togu hamu mai tuau. Jadi molo tung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamu ma narikot doi di tuhani dungi pitor loason nama alai ma sape sisongoni asa jupang ma na hinatahon ni panurirangi pabuahamu ma tu borusion idama na Roma rajami manopot ho na labbo do rohana halode do hudulanna dohot anak ni halode boban dungi lahoma akasisiani patupahon na nidokon ni Yesus tu nasida di bawah nasida mahalo dei dohot anakna dia pehoma ulos nasida tu gijang na laos dipahudul ma Yesus tu atas nai debasian na toropi pahebakon ulos nasida tu dalani na debanari manalihi akarating nihau jadi dipaserokot tu si alai sude na toropi akka na di jolona nang na mangihu siapu dipe mangolopon hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani hosianna ma digijang jadi di nabongoti ibanati huta Jerusalem gaorma na sahutai akanin nama ise dohalaki jadi dipadok na toropima Yesus panurirangi doi nasian huta Nasaret na diluat Galilea disido sahatna minggu palmarum manang minggu mare-mare. Mungkin akan poso olo bedang ditadda teh mare-mare alai molo mare-mare memang songon na adul terjemahan nasian palma daun palem tu mare-mare alai mare-mare biasana omma unok ni tuak manang unok ni pohon aren na ibaru dope dang tubuh dang haruar dape imana alai nunga menjulang ke atas membulat jala somal do dipakeon tiki marnatal jala dang hola tiki natal alai olo do dipake si patah mare-mareon mula adong pesta ujuk di sadahuta manang adong sada ulaun nabulun nabalga dipunguan niaka marga manang dipunguan niaka mananga hapei songo pesta nabalga di bahem mare-mare alai
molo tabereng do gobaran ni mare-mare di hita halak batak ima paboahon na adong namar pesta nama saibalga jaladakya di patupa mare-mareon di ulaon dok niroha nang saur matua nang maulibulungon dakya di patupa di si mare-mare alai sadok molo adong ulaon las niroha hola disido di patupa mare-mare alai molo minggu palmarum ima 5 hari nai adorang Jumat Agung molo mare-mare atau minggu palmarum di halak Jahudi ima lambang daripada kemenangan hamonangan ni raja, lambang keadilan, lambang kebaikan, dan lambang kebijaksanaan. Jala secara khusus di minggu palmarumon idaot tamaan non ima taringotu Yesus naro manang mendeklarasikan dirinya sebagai Mesias. Amanginang dakya jolma di hasiangano dakya dope huida jolma di tanah on nunga di boto ibana parmara ani alai didapoton. Tidak ada. Ala somalna sedangkan sotaboto dope parmara ani nunga mabiar hita. Ala memang molo sotaboto dope di sadahuta manangdang taboto dope ahana masa anon di keadaan di punguan nalaho tatopoti totu kok biar dohita apalagi ma nunga didok di si mololah nokko tu sida hati-hati ho ala mololah ho tu sian non pitor oman non ni nalaho dohonon ni halak tuho. Jadi amanginang jarang orang mau pergi kepada penderitaan, kepada kesusahannya. Wingok dona jolo pertama saya berangkat borhatau sia Medan tu balik papa di tahun 2010 pikir aku hira toba dua no balik papa no naruh apala oda pe hibat tong marpesawa parjolo di tiki tamak kuliah ale syatar dope oda pe notama oda pe parjolo sahali marpesawat hira hurang hatus da pe iba nahudul di pesawaton jala matek kono septi bela bohado naingan no naroha do sipatani baru dung sahatan no disi bohado naing hutoba dia do no nau sapatonon na naroha alai takas do dang parmarah ada penian alai nunga gok biar hita. Inilah yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Masuk ibana tu hamatian nasa diri. Yesus Kristus memproklamasikan kematiannya sendiri marhite paskah naparpudi. Jadi nunga jojo Tuhan Yesus patu paho paskah alai odo paskah yang spesial bagi Tuhan Yesus mulai marumur 12 tahun ibana saya dipatupa do saya didohoti ibana do pesta paskah jala sudedo sian desa nawalu nang marumur gok bawa umurna 12 tahun ikoro madohoti pesta paskah songon hauduhonna tu debata manang songon pertanggungjawaban imannya kepada Tuhan ubay naro sude jolma tu pesta paskai jalana menarikna aka amang inang ala oddo paskah na parpudi na dipatupa Yesus di bagasan ngoluna atar songon na maol tarjalo roha hobar tuturpukta di bagasan tikyon ala memang sadar atau tidak sadar hita molo tabereng jamita minggu sadarion hira oddo jamita minggu ganuk palmarum yaitu Yesus naik ke Yerusalem jala moloro hurang sikop di epistel di Evangelium Matius 20 sadaon boydoan non tabereng perbandingan ala sada cerita Injil melengkapi cerita Injil yang lain asalam takas
taat tu si anonni cerita Injil di Markus 10 sada, di Lukas 10 sia, doho di Yohanes 12. Nuaeng hupat orang madihita na parjolo. Ditiki bongo Tuhan Yesus tu sada huta na margoar huta Betpage, donokko jetun bahwa ternyata huta Betpageon ima songon sada huta na menyediakan atau dohonoma huta persediaan atau seperti lumbung daripada kota Yerusalem. Hira-hira 2 kilometer nari nama nasida masuk tu huta Yerusalem, adorang sobongo Tuhan Yesus tu hutai didokon ibana matu sisianna na dua halaki har-hari jo sada halode. Har-hari jo sada halode siananni molo adong manuku tuho dokma narikot di Tuhani doi. Ini adalah luar biasa perkataan Tuhan Yesus tua kasih sianna di dokon ibana molo adongan non madok tuho ala dibuat to halodei dokma anotu ibana narikot di Tuhani doi. Nabuyat tu sota amanginang molo di dokon Tuhan Yesus soni tua kasih sianna doho tunap munasa atau halak namang gadis halodei narikot di Tuhani doi, berarti itu penting bagi Tuhan. Jala odo tudu-tudu tuhita berarti boido di bagasa parnguluaton secara hukum, secara tertulis kita bisa memiliki segala sesuatu alai molo nunga dido debata tu hita nariko doi di debata deiko solehonotai tu debata. Istriku, gerejaku, anak-anakku, hartaku, apa yang aku punya, ketika Tuhan berkata molo nunga dido debata tu bagasan parnguluata ikon pasahatota itu debata. Jalan molo taberengan no di Injil menurut Markus, didokdo di Injil menurut Markus, magira ma'anon paula kokui muse tu debata. Napa dua hon amanginang. Atarasing do memang di bagasa Turkion molo raja nasomal manaeki dohonoma setidaknya hoda atau kuda melambangkan kekuasaan. Alai songon na adul situtudo Tuhan Yesus naik halode. Ala saijot-jotdo halodeon diibaratkan seperti hewan naoto nadungu. Allah memang hewan keledai dan ki didok hewan naoto ala naparjolo hewan ini adalah hewan yang tidak mempunyai alat atau di dalam bagian tubuhnya untuk menyelamatkan dirinya. Jadi moloromu suni halode hola sada do naboi diulahon imana ima hola lari asing ni idang boy. Napa dua hon? Ternyata halodei adalah hewan yang sangat liar molo soheade pe ibana ditunggangi manang dinakoki. Jadi keledai itu adalah hewan yang liar ketika dia tidak pernah ditunggangi oleh siapapun. Jadi masai halonganga situ tudo moloboi Tuhan Yesus menaiki keledai ini, dan ini menunjukkan molo halode naoto ditiki di dok Tuhan debata tu ibana naikon nakohon na ibana alaidang dia hua Yesus napaboahon bahwa keledai itu yang bodoh sekalipun halode naoto sekalipun boy madok ibana dia adalah Tuhan dan Allahku. Jadi sada halak mabahe kesaksian di Jamitana ima padita yang cukup viral di zamannya padita Jusuf Roni madokon
di sada kesaksian jamitana. Adong do sahalak dong aku dokter hewan. Hola di BG taringot tu Yesus na masuk tu Jerusalem, naik ke lode, gabi porsia ibana tu debata. Ala niaha, ala ternyata di tangihon ibana, di jaha ibana, Matius 20 sadon, di dokon ibana ma. Ala songo dokter hewan nau, nunga hutakas huboto songo dia haoto on ni sada halode. Jalanunga huboto songo dia lasak ni halode adorang so heada pe ibana di huduli. Bohama au jolma na dileho debata tu au parbinotoan hape tu sada halode naoto menurut hasianganon boy tuduk tu debata. Lama ma naso tuduk tu debata nalaho mangulahon lomo ni rohani debata di bagasan parnguluaku. Ubay gabi porsia ibana tu debata. Na patuluhon amang inang. Somaldo hatata manangdak kolak katata. Alai dia na dumenggan saitabodo nalaho ulahonon. Jalasai ido toktong molo bosur halak sai ida-idado. Jala molo male jolma sai na jora-jora oddo. Jala oddo nama satu bangsa Israel ditiki dung ditangihon dung dibereng nasida Tuhan Yesus naro naung piral ditiki tarlumobi nunga bongot nasida tu Jerusalem sadahuta nadohono ma bahwa Yerusalem ini adalah pusat daripada segalanya. Moladong jolma nalahoman patuduhon eksistensi daripada manusia atau siapapun itu ikut tu Jerusalem do ibanaro. Dohono ma tongo Jakarta ini. Kalau dia mau viral, kalau dia mau menunjukkan eksistensinya, ikut rodo ibana tu Jerusalem, manang tu Jakarta. Jala odo na ditatupa Tuhan Yesus, nunga di BG ditangihon, jala nunga bosur, jala nunga denggas sude dibereng nasida Tuhan Yesus saleleng mangolu Tuhan Yesus ubahen ro nasida mangihuto Yesus masihol nasida adiga do boy pabakiton nasida Yesus songor raja panggomgomi di bangsa Israel. Ternyata amang inang tung poca Israel gabe dua dak ada pejupang panggomgomi songo si Salomo doho songo si Daud. Belum pernah ada raja, belum pernah ada pemerintahan di Yahudi atau bangsa Israel menemukan sosok seperti Salomo, sosok seperti Daud. Ubahena mauas nasida di raja ni hasianganon. Masihol nasida ainunga di gosa-gosa bangsa Romawi nasida ubahen na di dok nasida majauho debata lasroha nasida marnida debata asa paluau nas debata nasida di parngoluan non hape dao sia roha nasida dao sia pikiran nasida taringo Yesus nalaoro onni yang go Yesus nalaoro onni ala di pahobar ibana manaeki halode napaboahon Yesus ini adalah Raja kedamaian yang berbeda. Nama rasing adil suitutu doho raja ni hasianganon. Hamu amanginang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Atar dia do moloro hamu madopoto debata. Apa yang mau kita capai? Ahadonata pangido tu debata molorohi tatu Yesus. Songon do, sotung do, songon halak bangso nama uas di kesembuhan, nama uas di panggomgomi rona sida tu debata, rona sida tu Yesus alai sasitong na pabakito Yesus gabe raja ni halak Yahudi. Apa tujuan kita datang kepada Tuhan? Jangan-jangan banyak di antara kita datang kepada Tuhan hanya ingin minta kesembuhan daripada Tuhan Yesus untuk Tuhannya nanti dulu. Jangan-jangan datang kepada Tuhan Yesus, kepada orang muda, hanya minta jodoh kepada Tuhan, tetapi dia tidak butuh Tuhan Yesus.
Jangan-jangan kita datang kepada Tuhan Yesus hanya menginginkan berkat daripada Tuhan Yesus, tetapi Tuhan Yesus, Sang Juru Selamat, itu tertinggal di belakang. Jadi boi doa manginang, rohi tanamar huria, rohi tanamar debata, rohi tanamar gerejon, tohodo tadoko kristek kita, alai moloso jupang, moloso sau dona di bagasa rohata, boido songona marukil, manang songona manibil hita, maradopo debata. Ido aka amang inang, moladong siak kita, nagabe lao, nagabe muba, nagabe munggil ibana, dung leleng Kristen, sasitongna, tang takas ditada Tuhanna, tang takas ditada Tuhanna, holan, takasonna Tuhani di pamalum, di lehom mangan, di lehon nariko di ibana, holanido diatusi ibana, taringot tu Yesus. Amang inang nahuhaholongi Tuhan Yesus Kristus. Molo disuruh sahalak, dua halak, sisian nama buat halodei. Ini adalah perintah yang sangat luar biasa. Jala ikon tabereng do sada pangoloyon di dua sisiani mangoloi ahanan idok ni Yesus di bagasan ngoluna. Ala godang don wengon ni disuruh Yesus godang ungut-ungutna, disuruh Yesus godang sidalianna. Manang diulaje disuruh Yesus mangulahon akan adengga di bagasa parnguluanna, tidak mau. Dia hanya pengen yang senang-senang saja. Apa yang senang, apa yang nikmat. Ahana boy mabe mekel, ahana maboy tersenyum, ahana mabe butong, hiraina ma diulahon jol magodang akan asoolo majol mangoloi pasuruan di debata di bagasan parnguluanna. Jadi di sada huria alai dang di huria rawamangun nate. Alai heado masa kebetulan tepat songo cerita mardonga poda na hudokonni jala duku jaha cerita mardonga podaon hape tohodo hea masa songo nonni di huria na huho basi hami. Jadi di sada huria di dokon paditai doho situaima ala nunga jupang tikina songon manangyakon makalaso dengan bahasa di debata ima marhite gabe naniula di dokon padita rap doho situoma di tonga-tonga ni sahuria di dokma jupa matikina hita amang inang di suderuas ni huria nalaho marpesta gotilon makalaso dengan bahasa di debata alani i tabu amma parbue na taula marhite akka na taboa tu bagas tabe jala taboa mai tu gareja songo tu pakta songo peleata tu garejaon ala tongon garejaon patupahon pembangunan ala sude ruas ni huriai bertanam anggur. Jadi yang dibawa adalah anggur 10 liter yang telah dipermentasikan. Jadi sudema ruasom mabege tikting di huriaon. Jaladung di BG ruas ni huriau tiktingon adong ma ama nang inata na sa keluarga nama dok ido tutua teh ikonurupat do huriaton ay tongog godang sidabu-dabua di tonga-tonga ni huriaton molosohita be mangurupi molosohita be nama bangun huriaton bayi sebe inna halakidung mulak siag gareja alai disada tiki jonok nama ari minggu di dokon inatom matomaton alepa lagi naik noaing argani anggur bohado sau dolianau tangguron HP sidabu-dabuan kudang di dokon inatom matomaton romaton toka dang boy songoni aha nabileho di debata tu hita iko pasahatot tadoy muse tu debata songro hamad dok mau lihat itu debata di dokon amaton Roma inatom marhusori musai bagas rohana
Diberengi mana ma akas pengeluaran si dabu-dabuan kebutuhan di dokone mana muse. Pah pokokna molo di pasahatoi anggo hita tang marsiatoan ina. Molo ileokoi na 10 literi tang marsiatoa kita, marsadik kita inaton. Audo nama boto songo dia di dapur. Audo nama boto songo dia kebutuhan di danak inama. Di dokon inato songo. Jadi marhusori marohani amaton. Marhusori ma. Daung lehono doi. Alai dungna siding setelah mereka berpisah dalam pembicaraan itu dipikir amaton ma. Ai boado tutuate. Ayah hola mangula doao molo taringot tu pengeluara daku boto ay nunga songon nakaras hatani inatai molo so dihule molo hule hono dang marsipakulinga kami gabe marhusor marohani amaton di bain amaton ma sada sakap naroa ima dipikiri ibana ma dibuat ma aek 10 liter dibahem ma gincu tu jaregenon di bahem magincu tu jaregenon ni baru songon warna ni anggur ma jupang mati kiari minggu marede ma mangula hita jolma manabur boni i di buan yakarua somma sude anggurna adong nasa jarigen langsung 10 liter adong 2 jarigen 5 liter baru dung dibuat tu sude di dogma mau lihate jadi somal do dung bungu sude Roma situon atong tapar sauli hom majolo Roma situon paditai ma parjolo inna daung situe do daung paditai ma parjolo kasong ni dokan di pesta pesong ni dokan jadi molo marsahi pe paditai ala ni manga pagudaku balomona maisi jadi tilehom ma Roma didai paditom ma dung didai paditon asing dai ni angguron jadi dileam ma tu situon asing dai ni angguron ni Roma paditom ma dokon aing guna jolo na huingot di patupa Jesus aek gabe anggur ona anggur gabe aek aina buadon nina di babaki ma tim 10 akasitua di babaki ma tim 10 akasitua menyelidiki kenapa anggur sebanyak ini bisa rasanya seperti air suku-suku rohani paditai doho sude situa na doho disi dang pola leling pitor dapok nasida ma haputusan danga dong dison saoti pe anggur sude ruasi maboan aek ala sude mamikiri riko nasida hepeng riko nasida sida budabuan riko di nasida akan alaho hapor luanna tu ngoluna sadiri amang inang sotung tadok tu debata tape lehon sotung marbaga-baga hita maradopo debata na laho mangalehon na aha na adong di hita alaidang tulus tidak ada ketulusan tidak ada keikhlasan bahkan margabus hita maradopo debata yang go dua napunasa halodui nakidi dokon nariko dituhani berikan segera jika itu perlu untuk Tuhan mungkin amang inang adong do huaso adong do hepeng tadi rekening, adong do istrita anakta, alai molo dipangido debata, manang ahasia kita, boharade do hita mamelehon. Ketika Tuhan meminta itu, dang hau majalo, dang halakam majalo, alai molo narikot doi di debata. Kalau itu kita katakan untuk Tuhan, maka dengan ikhlas kita mau memberi itu untuk Tuhan demi kemuliaan Tuhan. Tabereng mak. Uriat tahun molo tabereng di jolo nunga songona asing tampilan videotron itu adalah bagian daripada doa kita dalam pesta gotilon godang naboi tapatupa banyak bisa yang kita lakukan ketika apa yang kita miliki ahana adong dihita molo dirikot di debata ikon papasa hati di bagasan uduk doho serep niroha unang adong na marungut-ungut tarlumobi margabus amang inang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus molo tabereng do Hosianna
Omana didokon yakasi Tuhan natoropi. Hosianna berasal dari kata Hosi, artinya adalah selamatkanlah kami, dan na ini adalah doakanlah kami. Di bagasan roha nang pikiran yakana toropi rodo nasida madok tu Tuhan Yesus, selamatkanlah kami, palua mahami, doakanlah kami, asa tutu situtu malua nasida. Amang inang molo tabereng do tutu anno di Injil menurut Markus, halak nama doko palua mahami, halak nama dokon tang yakon mahami. Amang inang luar biasa do, di sido pamangan nasida madokon palua tang yako kami, alai nasida do mundur teratur, bahkan madokon salibkan dia. Gogo di guarahon nasida, selamatkan dan doakanlah kami. Tapi selang beberapa hari, selang beberapa jam, torboido nasida madokon, parsilakon ibana, bunuh ibana, aladang dapo na di rohanai, berek kamu ma dongamunai, berek kamu ma jolmai akar rekanan bisnis munai, sude dongan banyak karena kepentingan. Urupi au, alai molo sojupang nani urupan nai boido parsilakon. Ini gambaran kepada kita bahwa manusia itu lebih banyak atau sifatnya adalah sesuai dengan kepentingan. Itu makanya ada istilah tidak ada makan siang yang gratis. Ingot tamu ya aka manginang. Tidak ada makan siang yang gratis. Apalagi nuengo jonok-jonok aka periodisasi ya teh. Tidak ada makan siang yang gratis. Semua sesuai dengan kepentingan masing-masing. Nang diaka dongan, para lialean, semua itu ada maunya. Tetapi semoga jemaat Rawamangun tidak seperti itu ya. Iya. Halak nabui madok tuhita palua hokita nasida alai boy do sipata nasida madokon majehe hokita siap budi. Alanido amang inang dakyada pe jolma belum pernah sejarahnya dalam dunia ini betul-betul merasakan pertolongan dari siapapun yang sempurna. Kalau kita katakan itu sempurna, itu karena suami. Kalau kita katakan itu sempurna, itu karena keluarga kita. Kita katakan itu sempurna karena itu adalah kepentingan kita. Alai belum pernah ada orang di dunia ini yang bisa menyelamatkan kita, yang pasti hanya di dalam Tuhan Yesus. Mula dong pena mengurupi hamu, itu karena keluarga kita, karena istri kita, karena teman kita. Kalau tidak seperti itu, tidak sempurna dia menolong kita. Naparpudi amang inang. Deba sian natoropi mahebakon ulusna sape-sapena nang mare-mare. Ini adalah menunjukkan bahwa Yesus ini adalah menang. Yesus ini adalah masuk kepada penderitaannya dan juga masuk kepada kemenangan di dalam penderitaan dan kematian. Memang molomar ningotita di prapaskah seperti ini, apalagi mare-mare yang disimbolkan bagi kita adalah pesta Hira 2. Seolah-olah satu sisi kita bersuka cita karena Tuhan Yesus telah masuk kepada penderitaannya atau memproklamirkan kedukaannya, kesakitannya. Tapi di satu sisi kita harus katakan kita bersuka cita karena ada orang yang mau ala adong jolma naolo mate humokop hita. Jala deba mengekspresikan marhite nama buat aka bulung-bulung sape-sape bahen dalan di Tuhan Yesus. Jala mungkin moloro Tuhan Yesus tu bagasta hira ataraha manatabain. Jadi boy dosa ada tudu-tudu aka manginang asa ukap rohata majalo aka partangyangan, rukap rohata majalo aka situa nalaho manangyako kita unang sai tatangyako unang sai tor adong pikirata moloro akasitua tu bagasta ujung-ujungna pelia tahun, ujung-ujungna donasi untuk ini.
Alai pohado tutu moloro Tuhan Yesus. Pohado moloro barita nauli tu bagasta. Marasing do respon ni jolma. Marasing do respon ni jolma manopot debata. Adong do nama bahen penyambutan yang luar biasa. Mereka menyanyikan Hosianna. Mereka melihat bahwa Allah itu hadir. Alai nade banari. Boy tabering disi nade banari. Hola penonton do. Banyak orang yang telah memberikan aksinya ketika Tuhan Yesus datang. Tapi sebagian daripada yang melihat Tuhan Yesus hanya penonton. Jangan-jangan saya dong dapat songoni naro tu gereja. Dongan na nunga rade rohana marminggu, nunga ukap rohana manangiho kata ni debata ale ibana sekedar penonton di gerejai. Molo dongan na nunga martangiang, dongan na nunga marede manangiho kata ni debatai ale ibana asik dengan dirinya sendiri. Di sodo ibana ale boy do senyum-senyum ibana mangida handphone nai ala makatai ibana dohot donganna di handphone. Bisa saja orang datang ke rumah Tuhan ini adalah sudah fokus beribadah, tapi tidak jarang orang memamerkan patuduhon ise ibana dan laho menyambut Tuhan Yesus yang sesungguhnya hadir di tempat ini. Alania manginang tuhita ruas ni huria. Jadi sotung do tapi kiri molo marminggu hita dang bongo Tuhan Yesus dang roh Tuhan Yesus di parminggu tahun. Jadi sian potum tai, kalau kita melihat potum kita marhite-hite guarni debata ama anak do di porbadia itu memateraikan bahwa Allah hadir di sini. Ido makana molo tiki di huta hita molo potum boy do tahe masuk tu gereja. Kalau sedang potum atau sedang potum bisa nggak masuk ke gereja pembukaan itu? Tidak bisa. Pintu ditutup sintua. Pintu sedang ditutup sintua. Anoma dung marede dibuka pintu. Jangan kita beranggapan datang ke gereja ini bahwa Allah di sini tidak bersemayam. Allah di sini berdiam dalam puji-pujian. Allah berdiam dalam firman Tuhan yang didengarkan. Jadi molo rohi tamanopo debata lehom maroham, lehom mapikirammu, lehom manasana adong diho laho patuduhon panadommu tu debata. Alai molo ekspresita tarlumobi parrohauta dang patuduhon haroni debata di bagas coro onni. Hola nama mereng-mereng dongata do hita. Hola nama ida-ida Tuhan Yesus inarodo hita. Kita tidak ikut bagian daripada arak-arakan itu. Alania manginang di patu pahuriata do anon passion parjolo 2 do tolu. Robe mahita di partangyangani asatakas di bagasa rohata pikirata tarlumobi di ulauta namate Tuhan Yesus humoko pita. Amin martangyang mahita. Tuhan Jehovah di bata aman hami. Madok mauliate do hami todo pamu Tuhan. Allah nang bongot Tuhan Yesus. Map pasahaton deklarasihon ibana ma mesiasi anak ni debata nagabe jolma nalahu manobus dosa nami manusia. Boy do Tuhan saliling mangolu hami di hasianganon tudoson akasituan na torop holan paidaida holan mabege barita masa nang diula Yesus tu akka jolma ubay na dihuton na sida Yesus. Alani Tuhan mubama pakirimon nami ya molo hutangi ho kami barita tujuan Yesus Kristus. Ya Yesusi debata na paluahon, debata na manesa dosa. Poladong pe tangiang pangidoan. Tu Jehovah debata na sojupang salileng mangolu hami. Dang tadi konon nami debata
dang manibil hami sia debata alai hot do haporsion nami i saleleng ni lelengna. Mauliate ma di barita nauli i asa marlas ni roha hami marulopolop hami jala di bagasa las ni roha ulopolopi di auhok kami mai marhite pakokopmu nang mate Jesus humokop pami. Pos dorohanami Tuhan gabe si huto Jesus Kristus natakas manada ise Jesus Kristus. Mauliate ma di hari mingguon boy hami manangihok katam ido tutu Tuhan ari nauli ari nadenggan ari na pinasahatmu Tuhami ikorade hami nalaho manangihok katam marparsaoran dohot mangulahok katami ay ido na dumenggan. Pasupaso akapakobasyon ni Huriam tarlumobi disakap niaka perayaan pasyon Jumat Agung Paskah periodisasi akaparheheon tutangammu mahupasahat tami sude akaperayaan dohot akapenatalayanan ni Huriam asa marhite ulaw nami i marsangap matutu debata hutang yakau kami do ruas ni Huriam na marsahit di bagasna nang di rumah sakit na tongon perawatan nasida ima Ren Pasaribu inang situa du Maria Roni Simanjunta Krus di Sianturi Nyonya Sinambela Burnababan Manipan Simarmata Bramos Tabunan Nyonya Tobing Buruhuta Barat dohot godang nai namar sahit jala dipabuni sahitna tang huboto hami sahit aha kami asima roham pamalu mahami jala haul mahami asa margogo hami manaon sahit na adong di hami dinamar sogot dinamangula akaruas ni Huriam dinamar dalani nasida dina adong akasakap nang tahi nasida asa homa juluani laka sakap dohot akaulon nasida asa boy mardala dohot denggan nang Tuhan tu akaruas ni Huriam moladong namarukil namar sitaonon natongon di bagasan hagogoton tutangammu mahupasahatami nasida tangihon jalahaul asa takas di hilala nasida Jesus Kristus do nama dongani nasida moladong nama sihol diaka denggan di pamatang doho diaka denggan diaka parkarijuan doho diaka par rumah tanggaon asim raham Tuhan tutangamu mapasahaton nami akana solot di bagasa rohanami asahon atoktong pasautoni di bagasan ngulu nami di bagasa Jesus Kristus martangia kami todo pamu amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata. Haleluya,
pita jong-jong. Amin, haleluya. Dapat timbul maguarni de bataka. Amin, haleluya. Nati gorjalana sunggogo salilingna. Amin, haleluya. Endehon, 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 amin, haleluya. Tatangnya koma peleata. Ali di bata amanami na di banua kijang. Hodo haroroani saluhu sileho-leho nadengga doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa ho parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajo muri tonga-tongan huriam doho di portibion. Puhai marohan hami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni sileho-lehomi tuhami. Asalam kir-kir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua kijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malo meniroham di banua tongosong na di banua kijang, leho matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madusanami song panesanami, idosa nidongan namardosa tuhami, unang hami togia tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhoma damena tutodim.